nyoe berjalan, mau tinggal dalam diri seseorang, meunyoe geutanyoe mantong tapeubuet maksiat kepada Allah. Paling tidak maksiat batin. Ngat beureukat ileumèe tanyoe bèk meu'èe. Ngat beureukat ileumèe tanyoe beujujur dengan Allah, beujujur dengan Rasulullah. Artinya jujur dengan amar ma'ruf nahi mungkar. Meunyoe hana, pastilah lagèe ureueng teumanyong. Kiban geuteumanyong lé ureueng biasa, jak beuet na, duek dayah na, majlis taklim na, tapi akai lagèe ureueng hana jak beuet. Nyan ka sering lagèe nyan kan? Keu lheueh buet gob-gob han jijak beuet lé gara-gara nyoe. Gara-gara nyoe brok akai. Pike lé ureueng meunan akai mandum. Nyan karena na masalah dalam kehidupan. Meunyoe ureueng na geubeuet dumpeue na, tapi gobnyan hana geupeubuet sapeue, nyoe jawaban pakon sampai meunan hana jidong lé ureueng laén. Nyang tu'oh adalah pribadi droe. Óh lheueh nyan saboh treuk teungku, nyoe penting. Nyang bèk sampai geutanyoe, óh watèe tapeugah masalah beureukat ileumèe, nyoe mak ngon yah teuh. Droeneuh mak, droeneuh yah. Nyang aneuk droen ka neujok bak gurèe agama. Neuyue peurunoe ileumèe agama keu aneuk droen bak gurèe. Droeneuh mak ngon yah, beuneutem peutheun bèk neujak mupake ngon gurèe aneuk. Nyoe meunyoe droeneuh neujak pake gurèe aneuk ngon masalah hana muphom, nyoe nyang meuefek fatal kon keu droeneuh tok, aneuk-aneuk droeneuh nyoe gadôh keubeureukahan ileumèe nyang na bak jih. Meunyoe neusayang keu aneuk, neujaga amanah kiban cara tatitip aneuk ngat bagaih meurumpok ileumèe. He, bèk tapeugah-peugah masalah lah. Nah, bèk tapeugah panyang that. Nah, memang keu sejarah jih. Nah, neuci tanyong-tanyong bak gurèe tentang sejarah Syekh Abdul Qadir Jailani jameun, kiban kejadian di saat neuhadapi sidroe ayah aneuk miet nyang udép gobnyan hana aturan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kiban huköm ureueng inong tanyoe tayue beuet han geutem jak beuet? Linto gobnyan na geujak beuet. Ureueng inong nyan han geutem jak. Kiban tapeugöt? Oh, nyan na cara teungku, nyan ka göt. Kadang-kadang ureueng inong tanyoe nyan han geutem beuet bak gob, keuneuk beuet bak lakoe geuh. Sabab lakoe nyoe pimpinan keuluwarga. Droeneuh linto, droeneuh lakoe nyang ka neutem jak beuet, até neuwoe, peurumoh droeneuh peubeuet keu droeneuh. Kadang gobnyan han geutem beuet bak lakoe gob, keuneuk beuet bak lakoe droe geuh. Teuma meunyoe teukeudi bak droeneuh teuh han geutem beuet, nyoe jawaban na bak droeneuh. Bèk tanyong bak lôn, kon peurumoh lôn, peurumoh droeneuh. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Kiban cara untuk bisa menuntut ilmu dengan ikhlas, sedangkan keadaan memaksa kita dengan segala macam persoalan dan membuat diri kita tak nyaman dalam mencari ilmu pendidikan. Nyoe lagèe tapeugah bunoe bacut-bacut taho, peutanyaan jih, kiban cara bak tamita ileumèe bak tajak beuet ngon taseumeubeuet beu-ikhlas. Hai meunyoe hana tapeu-ikhlas droe, kiban cara taneuk peugöt? Makna beu-ikhlas nyoe harapan geutanyoe tamita ridha Allah. Tanyoe tajak beuet kon untuk sekedar tamita ileumèe ngat jeuet untuk tapeugah-peugah bak gob. Teutapi beujujur geutanyoe, memang nyoe karena peurintah Allah. Jeuet ngon han jeuet tanyoe tajak beuet. Teukeudi ka lheueh tabeuet han tem jeuet tabeuet lom. Peugöt, karena tanyoe tateupeue, kita selaku manusia, selaku hamba Allah, tidak diizinkan kapan pun untuk melawan titah dan perintah Allah. Mau tidak mau, mesti beu-ikhlas. Meunyoe han tatem beu-ikhlas droe, kiban makna ikhlas? Jangan berharap apapun selain daripada ridha Allah. Masalah geubri bacut sapeue lé Allah teungoh tabeuet, oh, nyan bonus. Sama lagèe ureueng teungoh geukueh mon. Ureueng geucok cangkôi, geucok lham, geukueh tanoh. Tujuan geukueh mon ngat na ie. Teungoh geukueh-kueh mon, ie gohlom meurumpok, awai geurumpok harta karun meuseu ataupun geurumpok meu. Na ureueng geukueh tanoh, rencana geumita ie. Target gobnyan gata geukueh phon rencana mita ie. Gohlom meurumpok ié, awai meurumpok méuh. Nyang beutôi bék geucok méuh nyoe ilée untuk geupiôh. Meunyoe meurumpok méuh, cok aju. Nyang cangkôi teutap tapakèk keu takueh tanoh sampoe meurumpok ié. Tujuan geutanyoe mita ié, kon mita méuh. Méuh nyan bonus. Meunan cit lé geutanyoe teungoh tabeuet. Reuncana tamita iéleumé. Teungoh tabeuet bacut-bacut, teungoh tabeuet, tabeuet bacut-bacut, dudoe Allah Taala neubri keumudahan macam-macam. Hai dah keumudahan. Nah, lagée nyang ka biasa lah, meuadat bak geutanyoe inoe kan. Karena geutanyoe meuseu teungoh tabeuet, rajin tabeuet. Oh, dudoe ka jeuet taseumeubeuet. Barô teungoh taseumeubeuet siat. Ha, ka taharap meunoe, taharap meudéh. Lagée ureuëng jameun jak beuet, pakon ka beuet ka. Keuneuk meukawen ngon aneuk Teungku Imum. Nyan target ureuëng jameun. Na nyang lagée meunan, keupeue ka beuet ka? Nak kaya, keupeue ka beuet ka? Nak mudah raseuki. Kon nyan niet geutanyoe. Raseuki nyan mudah na hana mudah, kon bak geutanyoe mita. Meunyoe geubri lé Allah Taala mudah. Cuman sebab untuk kemudahan nyan na geujok lé Allah. Jangan jadikan ilmu yang kita cari ini adalah sebagai modal untuk mendapati rezeki. Nyoe gadôh ikhlas teuh. Tapi peue cit? Niatlah untuk menghilangkan kebodohan, kejahilan diri sendiri. Di antara kejahilan diri sendiri, itulah di antara lain kita punya harapan tertentu bak tamita ileumé dan bak taberbagi ilmu. Semoga nyang tapeugah nyoe na faedah keu lôn, na faedah keu ureuëng droe ban bandum. Nyang paleng peunteng ata nyang bunoe tapeugah, nyang brat tapeugah kepada mak dan ayah. Dayah Kanan, ini adalah rahmat Allah luar biasa keu kampung tanyoe, keu masyarakat tanyoe. Allah Taala geukirém ileumé agama tanpa jiôh untuk tanyoe mita. Meunyoe han tatem cok teungku, ileumé nyoe treb-treb gadôh keudroe, bék tapeusalah ureuëng laén singoh, óh watée geutanyoe seungsara donya dan akhirat. Leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh, lôn tuan lakée meu'ah. Wallahu a'lam. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa kafatil anbiya'i wal mursalin wa syuhada'i wa shalihin wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa ila malaikatillahi muqarrabin, wa ila arwahi ahli tariqati wa ahli silsilati hadhihi tariqati wa usulihim wa furu'ihim ya rabbal alamin, wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yaghfir lana wa lahum, wa'fu anna wa lahum, warhamna wa lahum, wa barik lana bi barakatihim. Wahdina, wahdina wa najjina minal qaumil zalimin, wahdina wa najjina minal qaumil kafirin, wahdina wa najjina minal qaumil mubtadi'in, wahdina wa najjina minal qaumil munafiqin, wahdina wa najjina minal qaumil jahilin, wahdina wa najjina minal qaumil hasidin, wahdina wa najjina minal qaumil haqidin, wahdina wa najjina minal qaumil jahilin, wahdina wa najjina minal qaumil bakhilin, wahdina wa najjina minasy syaithanir rajim, wa junudihi wa malihi wa walihi rabbal alamin. Syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sallallahu wa sallam.